Ентешсем, тӑвансем! Питӗр хулинче татах чӑваш сасси янӑрать. Эпир паян Питӗрти чӑваш хӗрӗсемпе Восстани площадӗнче ҫакӑн пек илемлӗ елки ҫумӗнче пуҫтарӑннӑ. Паянхи кун сивӗ пулсан та эпир сире ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Ҫитес уявпа сире ырӑ-сывӑ, телей, ӑнӑҫу, иксӗлми юрату сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ шухӑшсем сирӗн пурнӑҫланчӗҫ. Ҫак пысӑк уяв кунӗсенче нумайӑшӗ аякри тӑванӗсем патне, юлташсем патне ҫул тытаҫҫӗ. Вӗсене пурне те такӑр ҫул пултӑр. Саламлӑ юрӑ янӑрать кашни килте. Сип-симӗс чӑрӑша илемлӗ пӗрле. Сывпуллашатпӑр кӗмӗл ҫӳҫлӗ кив ҫулпа. Кӗтетпӗр ҫӗнӗ ҫула таса чунсемпеле. Чи паллӑ уяв, чи капӑр уяв, чи кӗтнӗ уяв Ҫӗнӗ ҫул. Саламлатпӑр сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе!